Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sahabat semua dimanapun berada, mudah-mudahan sehat selalu, dilancarkan urusan, mudah rezeki, panjang umur, amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, di siang hari ya saya sudah berada di kebun. Hari ini masuk siang atau masuk siap zuhur, masuk sore juga ya teman-teman. Nih saya sudah sampai di kebun, ternyata hujannya tadi dilebat. Ini baru sampai kan ini. Wow, jadi kita bawa apa teman-teman? Bawa jaring nih. Jaring ini akan kita tahan nanti di sungai lembah kebun. Kita coba mencari apa saja, mencari ikan, mudah-mudahan ada rezeki. Mantap. Tidak lama-lama kita lanjutkan saja. Itu teman, ini sungai di lembah kebun. Kita coba duduk sini menahan jaring ya. Mudah-mudahan ada dapat. Alhamdulillah. Akhirnya mulai menyeru ya. Kita coba, kita tahan. Oke, lanjut. Teman ya, alhamdulillah udah tertahan jaring kita. Kita melanjutkan aktivitas lagi di kebun. Mantap, mudah-mudahan ada hasil. Oke, lanjut. Temannya udah sampai kita ke kebun nih. Wow, capek juga berjalan limbah. Ini jeruk ya, udah ada yang matang, masak. Udah mulai menguning. Gak lama lagi ada pula yang masak nih. Asik. Ini padi kita tumbuh subur, tapi rumputnya juga ya menyubur. Terpaksa pula cepat kita kita latas, kita bersihkan supaya nanti jangan membesar rumputnya. Oke teman, kita lanjutkan saja.
Oke teman ya, kita lihat jaring kita dulu karena airnya deras, banyak sarok ya. Jadi kita bersihkan dulu jaring kita, baru nanti ke kebun lagi. Nah, tahu sambil membersihkan ada dapat ikan. Oke lanjut, let's go. Asik. Siroken, Milen. Alhamdulillah ada ya. Mantap. Oke teman-teman ya, kita sudah di kebun, jadi kita apa ya, bersihkan tanaman padi karena udah mulai simak teman-teman. Banyak apanya ya, subur rumputnya. Asik. Oke teman, kita lanjutkan saja.
tadi kedengaran ada yang memanggil saya, tapi tidak ada orang. Mungkin apa ya, karena hari udah petang mungkin ya, udah sore. Tapi mudah-mudahan di sini tidak pernah mengganggu teman-teman ya. Cuma kayak itu saja. Di sini termasuk apalah, kalau zaman dahulu kampung di sini banyak perkuburan. Tapi kalau tidak diganggu, kita juga tidak akan diganggu teman-teman. Cuma mengasih peringatan mungkin. Itu temannya, karena udah sore, udah petang mau malam. Ini jaring kita bangkit langsung. Air pun sudah mulai naik nih, sudah mulai membesar. Wow, deras. Oke, kita lanjutkan saja. Tidak banyak ya, tapi besar-besar teman-teman. Oke teman-temannya, karena hari udah sore, jadi saya pulang dulu. Ini alhamdulillah dapat hasilnya. Akan kita masak di kampung saja teman-temannya, bersama anak dan istri memakannya. Mantap, alhamdulillah rezeki. Tadi ada suara yang apa itu tidak kita acuhkannya, udah biasa itu. Oke teman-teman, kita lanjutkan saja. Oke teman-temannya, tadi di kebun, sekarang saya sudah sampai di kampung. Ini sudah mau malam ya, udah hidup lampu. Ini bersama anak dan istri, Hani, Iya, dan Ica. Jadi kita tadi menjaring, alhamdulillah ada dapat ikan nih. Ini akan kita masak ya. Ya, kita asam padeh. Asam podeh teman-teman, podeh asam. Yes. Kita masak di rumah kampung teman-temannya. Bersama Ica, Iya, istri dan Hani. Mantap. Oke, kita lanjutkan. Teman, Mimi lagi tidur ya. Di sini ada tempat Mimi. Bergulung, tidur. Nanti baru makan. Mantap, let's go. Ini si putih ya. Si putih teman. Wow, ini induknya. Ini sangat lucu, ini suka bergelut juga sama Mimi. Oke teman, langsung saja kita menggulainya. Ini peralatannya udah kita sediakan, santan, cabai, resep-resepnya ya. Ikannya sudah dibersihkan dan kita campur sama tempe ini. Ini tempe ini putri. Ini tempe ini Ica dan Hani sangat suka ya. Ini ikannya mantap. Nanti kita makan bersama-sama ya sayang. Oke teman, kita lanjutkan saja. Si putih Mimi tidur ya. Oke lanjut. Banyak udah mengelega, kita masukkan ikannya. Wow. Nanti baru tempe. Oke teman-teman, ini gulanya udah matang ya, tinggal menyangga sedikit lagi. Makan lagi kita. Mantap teman-teman, makan bersama.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lupa. Oke teman-teman, saya sudah kenyang. Iya belum kenyang ya nih. Wow, Mantap. Enak. mantap. Ica pun belum kenyang ya. Mantap. Nah, istri saya juga belum kenyang teman. Masih nambah. Saya baru kenyang. Hani pun belum kenyang. Nah. Mantap. Makan. Oke teman, mungkin sekian dulu. Sampai di sini dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Let's go.